เหนื่อยหรือยัง Everybody okay? Tired or anything? อยากเรียนหรืออยากกลับไปนอน Would you rather stay and listen, learn Dhamma or go back to your bed? ให้เลือกได้นะเพราะว่าวันนี้วันที่2แล้วพวกเราอาจจะเริ่มเพลีย You have a choice. You can choose. พวกเราจำนวนมากคุณภาพของใจก็ดีขึ้น Most of us here made some progress with your mind. Yeah. มีความรู้สึกตัวมีความสุขผ่อนคลายมีความผ่อนคลาย It's relaxed. You're relaxing, but you're also being aware of everything. หลงบ้างรู้บ้างถึงจะถูก It's correct to be aware at some moment and then lost in thoughts in another. รู้ตลอดเวลาไม่ถูก It's not correct to know it all the time. ยิ้มหน่อย Smile. อย่าตั้งใจมาก Too much attentive. ธรรมะนะเรียนสบาย To practice Dhamma, you need to relax. คือการภาวนาของพวกเราเนี่ยมันจะไม่ดีตลอดนะมันจะดีบ้างแล้วก็ทำถูกต้องบ้างแล้วก็ผิดบ้าง Throughout the period of practicing, it's not going to be good the whole time. There will be one moment that you do it correctly and another that you do it incorrectly. เราก็เรียนรู้จากสิ่งที่ผิด The key idea is to learn from what is not correct. ใจทำอะไรนะคอยรู้เอา Just be aware what's going on, what's happening. ตึงไปหมดแล้ว Now everybody's so tight, so focused, so tensed. ยิ้มหน่อยนะแล้วก็หันซ้ายหันขวา Just give him some smile and just move around, shake yourself up a bit. เวลาภาวนาเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องนั่งแบบตลอดเวลาไม่ใช่นะ You don't have to sit really, reserved. Don't have to be reserved or anything. ขยับไปตามธรรมชาติ Just move about. Yeah. เมื่อยก็ขยับอะไรเงี้ย If you feel like you have ache here and there, just move around. รู้สึกไหมเวลาได้ขยับเนี่ยใจสบายใจผ่อนคลายรู้สึกไหม Can you feel the difference when you move around and being just so tense up? Just notice the differences. ใจผ่อนคลายใจมีความสุข Now you'll feel relaxed and happier. เนี่ยขณะนี้ความสุขเนี่ยดับไปแล้ว And now the happiness is gone. ก็รู้ทันว่าความสุขมันดับไปเป็นเฉยๆ Just realize that the happiness is already gone. การภาวนาก็มีแค่นี้เอง This is all to it to the practice. กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น Just be aware of what's going on with your mind and be aware of what's going on, what's happening to your body. ไม่บังคับกายไม่บังคับใจ Do not trying to control. Do not try to control your body and your mind. ไม่ดัดแปลงกายไม่ดัดแปลงใจ Don't try to fabricate. Don't fabricate it. เมื่อใดก็ตามที่เราดัดแปลงหรือบังคับเราจะไม่เห็นของจริง Because if you try to fashion it up or fabricate, it's not the truth of your mind and your body. เ
ใจเคลื่อนลงไปให้รู้ทันว่ามันไหลลงไปข้างล่าง Your mind is moving, sinking down, moving in. มีสติรู้ทันว่ามันเคลื่อนลงไป Just be aware that it's doing that. It's moving. ไม่บังคับไม่รักษาไม่ดึงไว้ Don't control it. Don't try to stop it from happening. Don't try to pull it. เห็นไหมรู้ด้วยความเป็นกลางนี่ใจมันคลาย So when you know it with stable observer, when you're being impartial with it, your mind's relaxed. เนี่ยตอนนี้เริ่มตึงอีกแล้วเพราะเริ่มจะเคลื่อนเข้าสู่ร่องเก่า Now you feeling it's tightening it up a little bit. You feel like it's folding in. It's starting to move down. Just the moment before. รู้สึกได้ไหม Can you feel it? Did you see it? I felt the movement, but I thought I was relaxing. เขารู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่าเขาว่ามันกำลังผ่อนคลาย I felt the opposite of what you were saying. ตามกับที่พี่ประสานบอก มันไม่ตื่นขึ้นมามันไม่รู้สึกตัวนะมันโดนความสบายมันเห็นความสบายแล้วมันก็เคลื่อนลงไปโดนความสบายนะย้อมอยู่ So you did actually see the peacefulness, the relaxation, but your mind sink down into it. It's kind of immersed into the relaxation. It's not the awakening state. Yes. รู้สึกไหมว่าความรู้สึกผ่อนคลายไม่ได้อยู่ต่างหากไม่ได้ถูกรู้ถูกดู Could you tell that when you were feeling that it's not two different separate things? Your mind and the relaxation is all become one. It's supposed to be two different things. Your mind and the relaxation. Yes. Yes. เพราะฉะนั้นจิตเมื่อครู่เนี้ยเป็นจิตที่ไม่มีสติ Therefore, that wasn't the sati. Yes. Okay, I understand. Thank you. Thank you. อย่างเงี้ยถึงตื่นขึ้นมา I followed it. Yes. Right. I read it and I followed it. I didn't watch. That's why I understood that I thought I was relaxing, but the relaxing is following into it. ค่ะเขาเข้าใจแล้วค่ะเขา Thank you. Thank you. เขาเห็นว่ามันจมไปในความรู้สึกผ่อนคลายตรงนั้นแต่เขาเพิ่งเก็ตว่ามันไม่ได้มีสติใช่ขณะนั้นไม่รู้สึกตัวนะขณะนั้นน่าเรียกว่าผู้หลับ In that moment, it wasn't really the sati, the right sati. It wasn't the awakening state. You were sleeping, basically. พวกเราแต่ละคนนะภาวนามาก็ดีพอสมควรอยู่ในคอร์สแบบนี้คนไม่เยอะผมอยู่ด้วย5 วัน 4-5 วันเนี่ยผมจะเห็นพวกเราเป็นช่วงๆถ้ารู้สึกว่าตรงไหนสมควรปรับให้ก็จะปรับเพื่อจะต่อยอดการภาวนาของพวกเรา Okay. Throughout the 5 days, he would see your development. If he sees somewhere that you can be improved, he would tell you so, and he would point that out for you too, so you can familiarize with it. Yeah, it was very restless before that, and then I tried to control it. Then, yeah, it ฟุ้ง became. ซ่านนะคะแล้วเขาก็พยายามจะไปคุมมันควบคุมมัน ก็ผิดแล้วมีหน้าที่รู้ทันความฟุ้งซ่านด้วยใจที่เป็นกลาง That's why you went wrong, because you weren't supposed to control it. You were supposed to be aware of it. ความฟุ้งซ่านกับความสงบนะมันมีค่าเท่ากันน่ะในมุมที่ว่ามันล้วนแต่ไม่เที่ยงแล้วก็ไม่คงที่ Okay. So, being restless or lost in thoughts, busy mind, whatever, and being สงบ
peaceful or having the stable observer, actually being peaceful and calm, actually they are two of the same kind because they share the same characteristics of impermanence. ใช่ใช่ไม่เที่ยงไม่คงที่นั่นแหละ they don't last forever. รู้สึกไหมใจเรานะเลือกอย่างหนึ่งเลือกที่จะเอาอย่างหนึ่งเลือกที่จะไม่เอาอย่างหนึ่ง The thing is in your mind you prefer one thing to another. ใจไม่เป็นกลาง You're being partial. Yeah, I can't help it because when there's that peace and that nice feeling, I actually control it to make it longer. เขาถือว่าช่วยไม่ได้เวลาที่มีความสุขหรือว่ามีความสงบมันมีแนวโน้มที่จะคุมให้มันอยู่นานๆพวกเราเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละในห้องนี้พวกเราจะชอบจิตที่เป็นกุศลจิตที่มีความสุขจะรังเกียจจิตที่เป็นอกุศลรังเกียจจิตที่มีความทุกข์ It happens to everyone. Everybody would prefer the mind, the happiness or a peaceful mind to the busy mind or sadness. เนี่ยแหละคือความไม่ฉลาดของใจ This is howใจมันไม่ฉลาด This is how the stupidity of the mind. ใจนะยังเห็นความจริงไม่พอว่าสุขเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับทุกข์เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับ Because the mind still doesn't understand it fully of the impermanence that the happiness arises and it falls away. ใจของนักภาวนานะมันจะต้องเดินอยู่ในเส้นนี้แหละมันจะเลือกสิ่งหนึ่งไม่เอาสิ่งหนึ่งเสมอเรามีหน้าที่รู้ทัน This usually the pattern of all practitioners. They would always prefer one thing to another. The task you have to do is to be aware, to learn to be aware of it, that you're doing this thing. รู้ทันใจที่ชอบรู้ทันใจที่ไม่ชอบ To familiar yourself with the mind that prefer this thing and doesn't like that thing. เมื่อมีสติรู้เท่าทันใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบนะมันจะเกิดความเป็นกลางขึ้นสั้นๆคือความเป็นกลางด้วยสติ The moment that your mind is aware of that partiality, the Samma Samadhi would occur in that brief moment. ความเป็นกลางเจตนาทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ But equanimity, whatever, you can't really make it happen. It has to happen by itself. มันจะเป็นกลางต่อเมื่อมันฉลาด It would happen when your mind becomes wiser. ถ้ามันยังเห็นความจริงไม่พอนะมันยังโง่อยู่เนี่ยมันก็จะเลือก Until it has experienced, has familiar itself with this phenomena, it will still continue choosing, preferring. เราก็มีหน้าที่ภาวนาไปแบบนี้จนในที่สุดนะใจเห็นความจริงมากๆมากจนเห็นความไม่มีสาระของสภาวธรรม What we have to do is to keep on observing this until the mind become aware that all this phenomena is pointless. ทำไมมันไม่มีสาระเพราะมันอยู่ได้ไม่นานเกิดแล้วก็ดับ They all pointless because of the impermanence. ดีแค่ไหนเกิดแล้วก็ดับ No matter how good it is, it falls away.
ชั่วแค่ไหนนะเกิดแล้วก็ดับ and no matter how bad it is, it also falls away. สุขแค่ไหนเกิดแล้วก็ดับ No matter how happy it is, it comes and goes. ทุกข์แค่ไหนเกิดแล้วก็ดับ Or how suffering it is, it causes you, it comes up and it falls away. สภาวะธรรมทั้งปวงนะภายนอกภายในหยาบหรือละเอียดเกิดแล้วก็ดับ All phenomenon, no matter how delicate it is, how good it is, it falls away eventually. นี่แหละของจริง This is the truth, this is Dhamma. ใครจะทำให้เราเห็นได้หรือเข้าใจได้เราต้องเห็นเอง We have to experience it ourselves. Other person or even the Buddha can't make it for us. ผู้สอนเนี่ยสอนได้แต่วิธีการปฏิบัติแล้วก็ให้มุมมองกับใจ The teachers, all teachers can only tell you the principles and the perspectives of how the mind should have, what the perspectives are. ถึงเวลาเนี่ยใจจะต้องเห็นความจริงด้วยตัวเอง But you need to experience these yourself. ใจเห็นไม่ใช่เราเห็น And it's your mind that needs to experience this. It's not you that needs to experience this. ใจเข้าใจไม่ใช่เราเข้าใจ And your mind has to understand this, not you understand this. เพราะใจไม่ใช่เรา Because mind and you are two different things. อย่างตอนนี้ใจมีความสงบระงับมีความสลดหดหู่กับความจริงนะให้รู้ทัน Now, if anyone feels peacefulness or calmness and even feel sad with the truth, just know so. ความจริงแบบนี้นะเป็นความจริงที่ยากนักที่ใจจะยอมรับ This type of fact of truth, it's actually difficult for the mind to accept it. เพราะฉะนั้นนักภาวนาเนี่ยพอภาวนาไปช่วงหนึ่งนะมันจะเห็นความรู้สึกอย่างหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าโลกเนี้ยไร้สาระ When it comes to certain point, your mind would learn that everything in the world is nonsense. It's all nonsense. บางช่วงนะใจจะกลัว Sometimes it might feel scared of this fact. บางช่วงนะใจจะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย It might even feel unsafe. บางช่วงจะรู้สึกเบื่อ Or bored. นี่เป็นปัญญาอันหนึ่ง These are all wisdom of the mind. นักภาวนาก็มีหน้าที่รู้ทันต่อไปอีกว่าความกลัวนะก็เป็นสภาวะหนึ่งเกิดแล้วก็ดับเหมือนกัน What you need to do is to become aware that even this fear it comes up and it would fall away. ความเบื่อก็เป็นสภาวะหนึ่งถูกรู้ถูกดูเหมือนกัน Same as boredom, if it happens, is an object, is something that has arisen and it would fall away.
เมื่อความกลัวความเบื่อความรู้สึกไม่มั่นคงนะไม่ย้อมใจจิตก็จะเดินปัญญาต่อไปอีก If those feelings like fear, boredom, or the feeling of not safe, if you don't allow your mind to get immersed or wrapped up into it, you would continue on with cultivating the wisdom. ใจมันจะเดินเองไม่ใช่เราเดิน The mind would progress and develop by itself. นี่เป็นเส้นทางที่จิตทุกดวงที่จะได้มรรคผลต้องผ่าน This is the path to enlightenment that all the minds that walk this path would experience. มันเป็นปัญญาเบื้องต้นนะไอความรู้สึกเนี้ยบางคนอยู่เป็นปี This type of feeling, for some people, it might last for a whole year. ถ้าใจนะฉลาดไม่จมลงไปในสภาวะเนี่ยสภาวะนี้ก็จะย้อมจิตได้ไม่นานบางคนก็อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันใจก็เดินต่อ However, it depends. If you don't allow your mind to immerse or to be wrapped up into these kind of feelings, by these feelings, your mind would continue developing. แต่เราไม่มีหน้าที่ดึงใจให้ออกมาจากสภาวะที่กลัว But you should not try to pull your mind out of these feelings. เมื่อใดก็ตามที่เจตนาดึงขึ้นมาเมื่อนั้นกำลังแทรกแซงไม่ได้ทำหน้าที่ผู้รู้ผู้ดู If you try to pull it out, it's not, you lose the state of being the stable observer. ใจกลัวให้รู้ทันว่าใจกลัวด้วยใจที่เป็นกลาง What you have to do is just to be aware that your mind is experiencing fear. Just be aware of that is happening. กลัวแล้วไม่ชอบให้รู้ว่าไม่ชอบ If you're having fear and you feel like you don't like it, you're not comfortable with it, just be aware that you're feeling so. เมื่อใจผ่านสภาวะนี้ไปนะใจก็จะเดินปัญญาต่อไปอีกจนในที่สุดใจจะเข้าสู่ความเป็นกลาง Once your mind moves past this experience by itself, it would come to the point where it's being impartial to the phenomena. มันเป็นความฉลาดของใจเป็นปัญญาสูงสุดที่ปุถุชนจะทำได้ This is the wisdom of the mind that the mere person can achieve. ขณะนั้นนะใจนะจะพร้อมที่จะเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูอย่างแท้จริง Once you reach that state or be in that stage, it means that your mind is ready. It has the quality to be the true observer. ความเป็นกลางด้วยปัญญาเนี้ยจะเกิดขึ้นนานบ้างสั้นบ้างแต่ละคนไม่เหมือนกัน The state of impartiality might last differently with different person. Some person it might last a little bit longer than another. ถ้าถึงจุดนี้นะถ้าบุญบารมีเรามากพอความดีเรามากพอกุศลเราถึงพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะได้มรรคได้ผล In this stage, if all your merits and perfections are all complete, balanced, enlightenment might happen. ถ้าบุญยังไม่พอบารมียังไม่เต็ม
ความเป็นกลางนี้จะเสื่อมไป If all those required qualities are not quite there yet, this impartiality quality would eventually fade away. ใจก็จะไม่เป็นกลางอีก And now you become partial again. เราก็มีหน้าที่ภาวนาอีก And what you have to do is to keep on practicing. จนวันหนึ่งใจเข้าไปสู่ความเป็นกลางนี่อีก And then one day you will reach this state again. ทำได้แค่นี้ That's all you have to do. That's all you can do. ทำให้มรรคผลเกิดไม่ได้ Because you can't really make enlightenment happening. มรรคผลนะเกิดขึ้นเอง You will reach enlightenment would happen on its own by itself. เมื่อทุกอย่างสุขงอมสมบูรณ์มรรคผลก็เกิดขึ้น Once all the required qualities are all there together, enlightenment would happen. ท่านเปรียบว่าพระเจ้าเคยบอกว่าชาวนานะมีหน้าที่3อย่าง The Lord Buddha has once said, the farmers has 3 tasks to accomplish. นั่นเป็นชาวนาในสมัยพุทธกาล The farmers in the Buddha's day. ชาวนาก็มีหน้าที่อะไรไถนาพรวนดิน Plowing. Oh, one of the tasks is to plow. หน้าที่ที่2เนี่ยหลังจากไถนาแล้วเนี่ยมีหน้าที่หว่านข้าวก่อนดำนาหว่านข้าว หว่านข้าว Just sow the seeds. The second task is to sow the seeds. หน้าที่อันที่3เนี่ยมีหน้าที่เอาน้ำเข้านาน้ำเยอะมาเกินไปนะก็เอาออกน้ำน้อยนะก็เอาน้ำเข้า The third task is to control the water volume. If it's too much, just let it out. If it's too little, just bring more in. ชาวนาทำได้แค่นี้ชาวนานะจะเรียกร้องว่าข้าวจงโตเร็วๆจงออกรวงเร็วๆให้ผลผลิตเร็วๆชาวนาทำไม่ได้ Those are only 3 things really that they can do. They can't really ask the rice, the plants to grow faster or bear fruits or any faster than that. เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะข้าวมันออกรวงเอง Because ออกรวง it would the rice the plants would bear their fruits once it's ready. นักภาวนามีหน้าที่ทำ3อย่าง So basically the practitioners also have 3 tasks to accomplish. มีสิ่งที่ต้องเรียน3อย่างแล้วก็ต้องเรียนให้ถึงพร้อม You have 3 things to learn and you need to learn it thoroughly. คือต้องเรียนจนถึงจุดที่ว่ามันบริบูรณ์แล้วสมบูรณ์ You need to learn until you come to the when everything is all complete. บทเรียนที่1เนี่ยถ้าเรียกว่าศีลสิกขาคือบทเรียนเรื่องศีล The first is the study of silas. บทเรียนที่2เนี่ยคือจิตสิกขาคือบทเรียนเรื่องจิต The second is the study of the mind. บทเรียนที่3คือปัญญาสิกขาคือบทเรียนเรื่องปัญญา
and the third one is wisdom. เมื่อนักภาวนาเรียนบทเรียน3บทนี้ได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์หมดจดแล้วถึงเวลามรรคผลจะเกิดขึ้นเอง Once the practitioners are all well-rounded with all these areas, all 3 areas, to the completion, the enlightenment would happen. นักภาวนาจะเรียกร้องไม่ได้ว่ามรรคผลจงเกิดเร็วๆเถิด Because we can't really ask enlightenment to happen any faster. เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะบอกว่าเรามีบทเรียน3อย่างที่จะต้องเรียนแล้วก็ต้องทำ So today he would like to emphasize that we all have these three tasks to learn and to totally understand it completely. เรื่องศีลยังไม่ได้พูดถึงเรื่องจิตพูดไปแล้วตอนเช้าจิตสิกขาเนี่ยเมื่อเราเรียนนะเราจะได้จิตที่ถูกต้องคือได้สมาธิที่ถูกต้อง He hasn't talked much about silas, but he talked quite a bit about the mind. If you have the correct type of mind, you would also have the correct type of samadhi. นี่แหละคือจิตสิกขาจิตสิกขาเรียนแล้วนะเราจะได้ใจที่เข้าสู่ทางสายกลาง This is the brief version of the study of the mind. เมื่อเรียนแล้วเนี่ยผลของมันก็คือเราจะได้ใจที่เข้าสู่ทางสายกลาง Once you understand this quite well, your mind would enter the state of impartiality. ปัญญาสิกขาก็ยังพูดไปนิดหน่อยมันก็มีวิธีการเดินปัญญาตรงนี้ยังไม่ได้อธิบาย He hasn't talked about the study of wisdom as well, too much as well. There are several ways to reach it. ก็ภายในคอร์สนี้คงได้พูดจบ But he's certain that within this course he would cover all the base. ถ้าพูดไม่จบก็คงจะได้ฟังหลวงพ่อเทศที่วัด3 วัน If he can't for some reason cover all the bases, you would definitely hear this at the temple during the sermon of the Long Pa. เพราะฉะนั้นมีงานที่ต้องทำไม่เยอะ So actually you don't really have much to do. มีแค่ศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา Because you only have 3 things to do: to study of sila, study of the mind, and study of the wisdom. จะบอกว่าวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้นะได้ยินได้ฟังธรรมะแบบนี้อย่าทิ้งโอกาสในชาตินี้ไป He would like to emphasize that it's a rare occasion to have the opportunity to hear this type of Dhamma. So please don't let your chance or opportunity slide after this. ในชีวิตคนแต่ละคนเนี่ยนะในแต่ละชาติที่เวียนตายเวียนเกิดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ยินได้ฟังธรรมะทุกชาติ You can never be certain that in which lifetime you would get this opportunity to hear this type of Dhamma again. It's not every lifetime that you would have it. คนในโลกปัจจุบันมีเท่าไหร่ที่สนใจธรรมะมีเท่าไหร่ที่ได้เรียนธรรมะที่ถูกต้องจริงๆมีเท่าไหร่ Look how many people of the whole population of the world, and look how many people who would really interested in learning and hearing Dhamma, and how many people actually get how to practice it correctly. เ
ก็บุญส่งผลให้ได้มาฟังธรรมะแบบนี้แล้วก็ต้องเอาบุญเก่าที่ส่งผลมาจนถึงวันนี้ไปต่อยอดไปทำเพิ่มด้วยตัวเอง It could be your past good deed in your past life that brings you here, give you this opportunity, so just don't waste it away. พอยัง Do you have enough for this session yet? อิ่มยัง You feel like you full for now? มีใครจะถาม Any question? Thank you for that, Ajarn. May I know that am I practicing in the correct way? เขาอยากรู้ว่าเปล่าค่ะ หืม ทำถูกไหม ทำอะไรบ้างล่ะ So what ไหนเล่าให้ exactly ฟังหน่อย did you do? ว่าทำยังไงทำแบบไหน นั่งก็ได้ไม่ต้องยืน I mean, when in my practice, I still got the old behavior that anger, greed, hatred, delusion, but I watch it, but I still have to be patient to see, let the anger cease. Is it correct to practice that way? Let the anger what? I mean, I was angry. When I angry, so I watch the anger until deal it until the anger cease. เขาบอกว่าที่เขาปฏิบัติอยู่ค่ะ คือก็มีกิเลสหลายตัว แล้วก็อย่างเช่นว่ามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ย เขาต้องอดทนที่จะดูมันจนกระทั่งมันดับไปเอง ก็อดทนดูไปนะ แล้วก็กิเลสหรือความรู้สึกต่างๆ เนี่ย มันอยู่หรือมันดับนะ เรื่องของมัน Or just be patient with it. Just keep on watching, observing. But it doesn't matter if it stay or it falls away. แล้วเวลาเกิดกิเลสแล้วใจชอบหรือไม่ชอบให้รู้ทัน You have to be aware whether you like it or dislike it. In most of the time, my practice is to have, like keep remind myself is that good, bad is okay. Everything accepting, not accepting. ที่เขาปฏิบัติก็คือเขาพยายามเตือนตัวเองว่าดีก็ได้ชั่วก็ได้พยายามที่จะยอมรับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้วิธีนี้ไปก่อนก็ได้ มันก็เป็นวิธีการสอนใจอย่างหนึ่ง It's okay to do like teaching your mind to think a certain way, to think like that. แต่ว่าอย่าสอนมันตลอดเวลา But he doesn't recommend you to do this all the time. ทำไมเราต้องสอนมันรู้ไหม เพราะใจเราไม่ชอบ Because the reason behind all this teaching or talking to yourself is because you don't like it. You don't like the feeling, the anger. รู้ทันว่าใจไม่ชอบ The key word is to be aware that you don't like it. พอรู้ทันว่าใจไม่ชอบเนี่ยความไม่ชอบดับ ใจจะเข้าสู่ความเป็นกลาง เมื่อนั้นไม่ต้องเตือนมัน If you can be aware casually that of the anger, it will fall away, and then your mind would enter the state of impartiality, and then you don't have to teach yourself. Don't talk your mind into believing something. การสอนตัวเองเนี่ยมีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่หลัก Telling your mind to think a certain way is good. It's okay to do it, but it's not the principle. หลักคือรู้ด้วยความเป็นกลาง The principle is to know, to be aware of it ไม่อย่างนั้น without bias. ขอโทษ ไม่อย่างนั้นนะ เราจะติดนิสัย Because if you keep telling yourself to think a certain way or to believe a certain way, it might become a habit. คือสิ่งที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอุบายอย่างหนึ่ง It's a tactic. It's not a principle. อุบายนะจะใช้ได้ชั่วคราวใช้ไม่ได้ตลอด
generally tactic can be effective just for a while, not always, and not all the cases. เคยสังเกตไหมว่าเวลาเราสอนตัวเองเนี่ยบางครั้งได้ผลบางครั้งไม่ได้ผล So if you notice, if you observe, when you teach yourself to think a certain way, sometimes it might work, sometimes it might not. อุบายใช้ได้บ้างเวลาที่มันจวนตัวแล้วมันไม่ไหวแล้วทุกเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยดีใช้ได้ It's okay to use tactic to teach your mind to think when you feel like you really have no way out. You don't really know what to do anymore. จะต้องรู้ว่านี่คืออุบายนี่มันช่วยมัน But you need to know that this is tactic and not a principle, and you're doing this to help your mind to think a certain way. อุบายแบบเนี้ยถ้าพูดนะในเชิงวิชาการเนี่ยเราจัดว่าเป็นการทำสมถกรรมฐาน Using this type of tactic is a type of doing samatha. สมถกรรมฐานเนี่ยคืองานของใจเหมือนกัน Samatha is actually a work for a practice, a work for your mind. สมถกรรมฐานเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะเพื่อให้ใจมีความสุขมีความดีมีความร่มเย็นมีความสบาย You do samatha meditation basically to help your mind feel at ease, to calm your mind, to have peacefulness. วิธีนะมีนับไม่ถ้วน There's so many tactics, the samatha practices. หนึ่งในวิธีการก็คือคิดเอา And you were doing one of those thinking, teaching your mind to think a certain way. นั้นเราพบว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเตือนตัวเองเราสอนตัวเองแล้วใจเปลี่ยนใจคลายจากความทุกข์กิเลสหายไปนี่แหละคือการดัดแปลงใจ So you need to know though that teaching yourself, telling yourself to think a certain way, and if you feel that that feeling like anger falls away, it's some type of fabrication. You modified your mind. แต่ใช้ได้อยู่นะใจมันก็เริ่มเดินถูกต้องแล้วมันเริ่มมีสติมากขึ้นเริ่มรู้จักสภาวะมากขึ้น But in your case, it's okay to do it because it actually helps your mind to come back to the correct path, and you're more aware. You become more mindful. ฝึกไปอย่างนี้แหละนานๆเข้าใจจะเริ่มพัฒนาแต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของการฝึกสติฝึกจากคนที่ไม่มีสติให้มีสติ It will progress eventually, and in this stage that you are in right now is to familiarize yourself from not being mindful at all and becoming more mindful. การฝึกสติเนี่ยมี2 ขั้นตอน To cultivate mindfulness, there are 2 stages. ขั้นตอนแรกเนี่ยจากคนไม่มีสติฝึกให้มีสติด้วยการคอยรู้ทันตามรู้ตามดูสภาวะเมื่อดูมากพอใจจำสภาวะได้เมื่อนั้นสติจะเกิดนี่ประสบความสำเร็จขั้นที่1 The first stage is from having no mindfulness at all and to become more mindful, have more mindfulness. If you observe more of if you observe the phenomena more often, you become more mindful. จนในที่สุดนะจากคนไม่มีสติก็จะเป็นคนที่มีสติอัตโนมัติเนืองๆ So you would become from
not being mindful at all, you would become more mindful, and it would be more and more automatic. เพราะฉะนั้นเบื้องต้นมันจะเป็นการฝึกให้เกิดสติเบื้องปลายนี่นะจะเป็นการฝึกให้เกิดปัญญา So the first stage is really about how to have more mindfulness, and the second stage or the end stage is how to make it become wisdom. เบื้องปลายเนี่ยทำให้เกิดปัญญาก็คือใจนะมีสติแล้วมันจะเห็นสภาวะธรรมแล้วก็จะต้องมีใจที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเหมือนที่สอนเช้านี้เมื่อนั้นนะใจมันจะเห็นสภาวะธรรมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วก็แสดงไตรลักษณ์ให้เราดูในเบื้องต้นเนี่ยฝึกให้เกิดสติเนี่ยนะเราจะเรียนรู้สภาวะไปเรื่อย In the first stage, to practice to be more mindful, you need to observe the phenomena. ทีนี้การจะเกิดปัญญาเนี่ยจะต้องมีจิตที่สอนในตอนเช้าคือมีสมาธิที่ถูกต้อง But to have the wisdom, you have to have the correct samadhi together with the mindfulness. เพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องมือ2ตัวคือ 1. มีสติอัตโนมัติ 2. มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้เป็นผู้ดู So you need two tools to achieve that stage. You need to be mindful. You have to have the automatic mindfulness. And the second one is the correct type of samadhi, samma samadhi. ทีนี้ถ้ามีเครื่องมือ2ตัวเนี้ยพอมีสภาวะธรรมอะไรเกิดขึ้นสติเห็นสภาวะธรรมนั้นนะมันจะเริ่มเห็นสภาวะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเพราะมันไม่วิ่งลงไปในสภาวะ If you have these tools, samma sati, samma samadhi, you will see all the changes of this phenomenon, and your mind wouldn't sink into it, wouldn't get immersed and wrapped up into these feelings or these phenomena. หลังจากนั้นสภาวะก็จะสอนธรรมะแล้ว And this phenomena would teach you, give you wisdom. ความรู้ที่สภาวะจะสอนก็คือทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์ And the wisdom from these changes are the three characteristics. มันเกิดแล้วมันก็ดับ It comes up and it falls away. มันบังคับบัญชาไม่ได้ไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น You don't have any control over it. มันถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนตลอดเวลา It needs to change all the time. It wouldn't stay exactly how it is. นี่แหละคือความรู้จริงๆที่นักภาวนาจะต้องเห็นด้วยตัวเอง These are the facts that all practitioners need to see it yourself. ฟังอาจารย์สอนความรู้นี้เป็นความรู้ของอาจารย์ If you don't see them yourself, it would be the wisdom of the teachers and not yours. เมื่อเราเห็นด้วยตัวเราเองใจเห็นเองอันนั้นเป็นความรู้ของใจเรา But if you experience these directly, it would become the wisdom of your own mind. It's your wisdom. ความรู้จากการฟังเอาจำเอาล้างกิเลสไม่ได้ The knowledge or wisdom from listening or memorizing the theory can't really purify yourself or your mind. นี่แหละเป็นกระบวนการของปัญญาสิกขาคร่าวๆ This is the brief version of study of wisdom. มันก็มีวิธีแต่เซกชันนี้มันคงจะหมดเวลาแล้วพวกเราฟังมาพอสมควรแล้วมันก็จะมีวิธีว่าดูกายดูยังไงดูใจดูยังไงเดี๋ยวจะพูดในเซกชันต่อๆไป
we don't really have time in this session. So the following session, he would cover about how to observe the mind and observe the body. 5 โมงมีใครไหมครับถ้ามีก็ขออีก1 คำถาม Any other questions? He would take one more question. Bobo. อ๋อมี2 คน Oh, ไม่เป็นไร2 คนก็ได้ Okay, he will take 2 questions. Just now you said the wisdom. In order to have wisdom, you must have samma samadhi and samadhi. So, is it one is mindfulness, the other one is awareness? เขาถามว่าที่พี่ประสานบอกว่าจะมีปัญญาเนี่ยมันจะต้องมีเขาถามว่าจะต้องมี mindfulness กับ awareness หรือเปล่าคือ actually สัมมาสมาธิ and สัมมาสติ and สมาธิ mindfulness Yeah, mindfulness and deep concentration and stable observer equal to the concentration that we are, because the Buddha said you must, in order to have wisdom, we must have concentration also. So does this concentration is equal to samma samadhi also? เขาถามว่าสัมมา samma สมา samadhi ธิก็คือ concentration ที่ถูกต้องใช่ไหม เขาบอกว่าการที่จะมีปัญญานี่คือต้องมีสัมมาสมาธิและสัมมาสติใช่ไหม คือเมื่อกี้บางทีเราพูดว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิคำมันใกล้เคียงกันเขาอาจจะสับสนสมาธิสติอะไรเงี้ย เราต้องมีเครื่องมือ2 ตัวก็คือมีใจที่เป็นผู้รู้ผู้ดูเหมือนที่สอนตอนเช้านี่คือสัมมาสมาธิ You need two tools. You need to have samma samadhi or the right type or the stable observer. ซึ่งสอนไปเมื่อเช้านี้ Which it was covered in the morning session. ที่สอนเราว่าวิธีทำสมาธิทำยังไงนี่แหละ He was teaching us about how to do the correct type of samadhi in the morning. เมื่อรู้ทันจิตที่เคลื่อนเมื่อนั้นจิตจะตั้งมั่น When you are aware of the movement of your mind that it moves out or comes in, then you would have the right type of samadhi. สติก็หัดดูไปเรื่อยๆจนใจจำสภาวะได้ And to cultivate the samma sati is to keep on observing the changes of the phenomena. เข้าใจไหม Can you understand? Ajarn Prasan, as I understood it, you said that merit and the perfections and perhaps the Brahma Viharas will determine if wisdom comes to manifest. เขาถามว่าจะต้องมีบุญบารมีที่มากพอใช่ไหมที่มันจะทำให้เกิดมรรคผลนะคะ ก็มันก็ใช่ Yes. So is this something we should specifically practice, or if we practice and let go of what's blocking things, will they manifest in the right way? แล้วมันมีอะไรที่จำเพาะเจาะจงไหมที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่อให้มันเกิดมรรคผลขึ้นมาหรือมันบริบูรณ์อะไรประมาณนี้ค่ะคือคุณธรรมทั้งปวงนะมีสติเป็นพื้นฐาน All the merits shares one foundation is sati. เมื่อเราเจริญสติไปเนี่ยเรารักษาศีลเราภาวนาเนี่ยบุญบารมีนะมันจะเพิ่มขึ้น With sati, when you keep on practicing with sati, all the merits would grow. ทีนี้คุณงามความดีเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง But there are many types of merits. การรักษาศีลก็เป็นการสะสมคุณงามความดีอย่างหนึ่ง Upholding silas also
a merit. การให้ทานช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง Donation, offering are also merit. การอุทิศบุญก็เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง Or passing the merits. Passing the merits also another type of doing merit, cultivating merit. การยินดีในบุญของผู้อื่นก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง Or you feel happy when other people do a good thing. That's another merit. บุญก็กุศลทุกตัวต้องทำ So all the good deeds, all the merits are things to uphold, to cultivate it. สรุปก็คือพูดอีกมุมหนึ่งนะมี3งานเหมือนกัน So if we were to talk about this, there are also another three things to cover. 1. ละความชั่วทั้งปวง So the first is to not doing all the bad things. 2. ทำความดีให้ถึงพร้อม And do all the good things, do the good deeds. 3. ทำใจนะให้สะอาดให้บริสุทธิ์ด้วยการภาวนา And clean your mind, purify your mind with practice. อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นคำตอบแบบสั้นๆเรื่องพวกนี้มันก็มีรายละเอียดทั้งนั้นแหละนักภาวนานะมันไม่สามารถเรียนทุกอย่างจบภายใน5 วัน This is just only a summary. There's so many bases to cover, so you can't really, wrap it up in 5 days. แต่ว่าอย่ากังวล But you don't need to worry. ทุกอย่างเริ่มจากสติ Because everything starts from sati. Thanks very much. ขอบคุณค่ะ